Akhir-akhir ini, brand banyak banget yang ngerilis keyboard gaming dengan size 60% sampai 70% dan ya, yuk simak videonya. Halo guys, balik gue Mike di Jeda.id. Kali ini gue bakal ngebahas keyboard dari AKO Gaming Gear. Dan yang mungkin gak sebagian orang tahu untuk merek yang ini. Nah, makanya gue pengen bawain AKO Gaming Gear ini. Dan perkenalkan, AKO Gaming Gear Year The Ox. Dan ya, seperti yang kalian sudah lihat, keyboard ini size-nya 65%. Dan keyboard ini tuh lebih ke keycaps yang keren dan ya oriental keyboardnya. Dan gue mungkin gak tahu bisa rekomendasiin ini ke kalian atau enggak, karena keyboard ini juga cukup langka dan limited edition. Nah, langsung saja kita simak apa saja kelengkapan yang ada pada keyboard ini. Sebelum gue masuk ke apa yang kita dapatkan dalam paket penjualannya, gue pengen bahas untuk packagingnya dulu. Packaging di sini menurut kalian gimana? Unik kan? Dengan aksen orientalnya di sini. Nah, selanjutnya gue bakal bahas adalah apa aja yang kita dapatkan dalam paket penjualannya. Pertama, kita akan mendapatkan buku petunjuk dan buku manual dalam bahasa Mandarin yang ya gue nggak bisa tampilin. Dan selanjutnya kita akan mendapatkan satu buah kabel dari USB-C ke USB Type A. Satu hal yang miss dari packaging di sini menurut gua ya nggak dilengkapin dengan switch puller dan juga keycaps puller. Tapi ya overall menurut gua sih ya gua punya, jadi gua gak ada masalah. Tapi kalau buat yang pertama kali pengen nyoba nge-mod keyboardnya, ya kalian harus beli. Dan selanjutnya yang gua bahas adalah desain dari keyboardnya. Desain keyboard ini cukup oriental dengan aksen Q sampai M yang ya hurufnya cukup masih bisa dibaca walaupun ya motifnya cukup aneh. Tapi ya ada logo-logo, ada aksara Cina juga di situ. Yang menurut gue itu jadi nilai plus yang lebih keren. Dan untuk semua keycapsnya di sini sudah PBT dan juga tentunya pasti double injection di sini. Dan selanjutnya gue bakal bahas adalah varian switch dari keyboard ini. Varian switch yang disediakan dari AKO ini ada 3, ada Ocean Blue, Rose Red dan juga Matcha Blue. Dan di sini varian yang gue punya adalah Rose Red. Dan kalau kalian tanya spesifikasi apa aja yang dipunyai dari Rose Rednya ini, berikut. Nah, menurut gua, feel dari Rose-nya ini lebih ringan ketimbang Gateron Red menurut gua loh ya. Dan di sini untuk hasil suaranya dari switch-nya ini menurut gua sih cakep banget, crispy banget lah. Pokoknya kalau kalian pengen denger hasilnya seperti ini. Dan untuk feel dari switch-nya di sini menurut gua lebih ringan ketimbang Gateron Red dan juga Cherry MX Red menurut gua di sini ya. Kalau dibandingkan dengan OTEMO ya jauh lah. Karena OTEMO cukup berat dari actuation force-nya juga. Dan selanjutnya, fitur yang disematkan pada keyboard ini adalah Bluetooth 5. Dan untuk Bluetooth 5-nya ini menurut gua nggak ada delay dalam kalian bermain game, mengetik, ataupun keseharian kalian ketika menggunakan keyboard ini secara wireless. Selanjutnya soal RGB yang ada pada keyboardnya ini. RGB dalam keyboard ini ya, ada semuanya seperti rainbow dan juga per warna. Tapi ya kalau kalian pengen keyboard ini punya satu warna selain warna merah, mungkin belum bisa di keyboard ini. Karena untuk lighting yang disediakan untuk satu warnanya di sini hanyalah warna orange, sisanya itu RGB. Selanjutnya fitur yang ada pada keyboard ini adalah hot swappable. Jadi kalian bisa ngemodif atau mengganti case yang ada pada keyboardnya ini. Ngomongin case dari keyboardnya ini, kita lanjut ke bagian belakang case dari keyboard ini. Di bagian belakang kalian akan menemukan 4 buah karet agar keyboard kalian tidak mudah tergeser. Dan selanjutnya, keyboard ini juga memiliki 2 buah peninggi. Jadi kalian punya 2 jenis peninggi di sini. Yang pertama ya cukup rendah dan yang kedua adalah sama dengan keyboard pada umumnya untuk peningginya ini. Dan untuk makronya di sini belum tersedia untuk aplikasi, tapi kalian bisa menggunakan kombinasi-kombinasi yang ada pada keyboardnya. Untuk kombinasi-kombinasi tombol untuk masuk ke makro ataupun mereset keyboardnya di sini, kalian bisa cek ke buku petunjuk atau buku manualnya. Untuk soal buku manualnya bahasa Mandarin, kalian bisa pergi ke websitenya dan download untuk versi bahasa Inggrisnya. Dan terakhir, untuk kalian yang ingin menyalakan Bluetooth-nya, kalian bisa ke bagian belakang keyboardnya dan menyalakan Bluetooth-nya di sini. Dan sekarang kita masuk ke kesimpulannya. Keyboard dari AKO Gaming Gear ini menurut gua ya pasarnya ke orang-orang yang suka dengan produk-produk yang oriental ya. Karena keycap seperti ini itu nggak semua orang suka, tapi ya unik lah ketimbang keycap hitam warna putih yang pada umumnya. Dan keunggulan dari keyboard ini yang pasti switch-nya ini sudah pakai AKO dan switch-nya di sini sudah pakai switch Rose Red dari AKO yang sudah 43 actuation force ingat gua. Dan ya ini tuh udah cakep banget ya kan. Dan dengan actuation force 43 ya menurut gua keyboard ini cukup ringan. Dan memang desain boxnya ini seperti yang kalian lihat di sebelah gua ya cukup unik lah ya.
Dan keyboardnya di sini juga cukup keren menurut gua ya. Tapi kalau kalian padukan dengan setup, mungkin agak sulit buat kalian yang pengen cari setup mouse dan keyboard yang warnanya tuh bisa nyaru dengan keyboardnya ini. Karena merah dan kuning itu ya gak banyak lah. Mungkin mouse bisa kalian padukan dengan Logitech yang sudah dikasih stiker yang Pokemon itu di Good Gaming Shop, itu mungkin cakep banget jadinya. Terlepas dari itu, dari setup yang kalian punya, keyboard ini tuh udah keren banget dan dengan switch yang cukup bagus dan sudah Bluetooth pula ya. Mungkin gak sebagian orang suka dengan keyboard Bluetooth, tapi ya ini nilai plus buat kalian kalau kalian pengen cari yang full wireless. Misalnya kalian sudah punya mouse wireless, ya tinggal keyboardnya yang wireless kan. Dan kali ini gue bisa kasih rekomendasi untuk Akoyora Aux dan dengan desain yang unik dan juga Bluetooth yang gak berdelay. Dan keycaps di sini kalau kalian tanya apakah sudah PBT, yap, sini sudah PBT. So untuk harganya di sini 999.000. Itu menurut gue harganya yang cukup normal aja karena dari keycapsnya itu sudah PBT. Switchnya di sini sudah kayak Akoros Red yang dengan 43 Actuation Force. Dilengkapi juga koneksi Bluetooth dan juga kabel yang sudah USB Type-C ya, detachable. Dan gak neko-neko, gak banyak cincong. Keyboard ini juga punya makro yang tidak di aplikasi. Jadi kalian baca aja di buku petunjuk ataupun kalian tinggal download buku petunjuk yang ada pada websitenya langsung. Dan dengan gue buku petunjuk ini masih menggunakan bahasa Mandarin. Jadi ya gak semua orang bisa bahasa Mandarin. Jadi langsung aja download di websitenya untuk dapatin bahasa Inggrisnya. Dan kalau tanya keyboard ini apakah benar-benar limited? Ya menurut gua sih limited karena di websitenya sendiri sudah tidak ada stok untuk cross red-nya ini. Sisa blue switch-nya yang Ocean Blue. Dan ya gue personal gue kurang suka dengan switch yang blue. Dan ya jadi limited menurut gua karena switch-nya yang gue pengen tidak ada berarti ya harusnya. Mungkin gak banyak youtuber yang bahas soal keyboard ini, tapi ya menurut gua keyboard ini tuh layak banget buat jadi rekomendasi dan lengkapin koleksi keyboard kalian kalau kalian suka koleksi dengan keyboard. Mungkin segitu dulu untuk review gue kali ini. Like kalau kalian suka dan subscribe channel ini kalau kalian merasa channel ini dapat bermanfaat. Gue Mike cabut undur diri. Bye bye.